Çiçek ayın 1-indän Moldova devletindä B kategoriyada şoför zanaatını kabletmää deyni lääzım olmayacek poligonda praktika ekzamenini vermää. Nişannadı Evropa avtoşkolaların asoţiaţiyasının temsilcisi, Komratta şoförların Berlin filialının öndercisi Sergey Konstantinov. Sanêrım, ani bu iş baaladı onunnan, ani pek çok kursant üürenerlär bu kategoriyalara. Da MREO etiştirämeer hepsini kabletmää ekzamennarı. Burada isteerim çizgilemää, ani poligon erinä ekzamen verilecek kasabada. Filialın instruktoru Valeriy Şuparskiy nişannadı, ani bu ii diişilmeklär kursantlar için. Bän nicä instruktor sayêrım, ani bu pek islää iş, ani olmayacek poligon, da taa az sıra olacek dolay aralarında ekzamen bölümündä. Bu pek islää kursantlar için, o üzerä, ani kabledän bilgileri kullanabileceklär praktikada. Avtoşkolanın kursantları bölä diişilmeklerä sevinerlär. Pek islää olacek. İnsan durmayacek çok da bu oçeretlerdä, ani vermää bu ilk. Ama ikinci, ani упрощаться olur bu zadaçalar. Ну, я считаю это правильным, потому что Bän sayêrım, ani bu dooru bir iş, ani ekzameni vermeyeceklär poligonda, ama kasabada. Üürenmäk proţesindä sa poligon lääzım. Kursantlar kendi bilgilerini kullanaceklar praktikada. В этом нет смысла просто. Bundan kaarä iisilecek dokumentlerin sayısı, angılarını kursantlar lääzım versinnär ekzamen için. Lääzım olacek göstermää sade pasportu. Komratta şoförların Berlin filialında üürener 60 kursant. Te o kişilär, angıları isteerlär kabletmää şoför dokumentini AM, A1, A2, A hem dä B1 kategoriyalarında, onnar için poligon ekzameni kalêr kuvettä. Polina Barbova, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.